Kedamtang tarik 29 lapen 30, Langmeku achiklo Dillai pathu aklam along ningkan sirkep amei Karbi Anglong Asar Amei biponlo. Bangso amei kebipon jasemet RDKP, Traditional Village Development Council, lapen ke Karbi arong along tangri pen tangdon pen ke angdi angri mesen pen rong chari chalom ya than si hadak pon throksi sose chingvai ponlo, lapen hadaksi Don sar pen chingvai ponlo. Lasi TVDK aputhak alam theknai lo, je ilitum apharman bangphu Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang rat athengno ta cheslanglo, je Karbi Anglong matang ke Traditional Village Development Council abang ke rong asar atum si chairman ke longponsi, pu kadokave rat athengno alangli ladak pen jai. Lasi laso aputhak ilitum kadokave rong asar atum sitame laso angbong kililir kilolo alamthe abang nelitum pekjam pen imunthi pen iklemji laso thangnat chavelo. Puvoiphit sitame chairman abangphu ke rong asar atum atum abangsi rong asar atum klemji, lapen rong asar kali atum abangke laso chairman atum abangke lik pini si ingsai ponsi ingthan pon nangji pusi nelitum TVDK amei pen ke jong ponlo. Lapen ningke ke Karbi Anglong Autonomous Council tame alangtum men jong isi along ke pass ponlo pusi nelitum arjulong ponlo. Lasi prapjin pen tame la TVDC pachunji aphan apharman bangphu kehai, Tuliram Ronghang sitame jasemet pen nelitum tuning ponlo.